Chwng tini Bisramganj amchaio kaisa bikhub misil khailaijak, misil. Tamni bagwi chwng tini oro khaina nangkha, norok jottono sai mano, media through twi chwng tini phunukna nangkha, tamni bagwi thangnai 19 tarik horo Potisori o Ras Mela o nai phaimani chini bukhukjwk Olina Koina Jamatia, bini uporo je ottachar khaijakha, rape case, wanjwi bosongni khorok brwi, je rape case khaimani bisingni chwng kha dumani bagwi chini Tiprasa bosong chwng achugwi tongwi manliya, aboni bagwi chwng choba ongkhorna nangwi, choba ongkhorna nangkha, belai khe dukho nango, kha dukho nango, obo hai khe chini Tiprajwk rok bwskango kwbangma lama rogo rape khaijakmang mano, obono protibad khaina bagwi chwngni je charjon, o charjono greptar khaiwi phasi rwya khe chwng o choba tei kotor khe khainai, chwng abo sara Tripura rajyo o lilagwi rwnai, abo chwng swmai, aboni bagwi chwng belai tini kha dukha, abo hai khe chini Tiprajwk rok je satok pitok rape case khaijagwi tongo, tei kubun ani tabuk sudu Olina Koina Jamatia simiya, teibo chini Tiprajwk tongo. O abo hai khe next o kwbangma wngwi mano. Aboni bagwi obo hai Tripura rajyo, obo hai khe jodi rape case choli tongkha khe chwng achugwi tongya. Aboni bagwi ang chwng Tipra, chini Tiprasa jottono chwng thangsa o, thangsani mari tikhe. Aboni bagwi chwng Greater Tipraland demand ma khaio. O Greater Tipraland maya khe chwng tei chobani tei yak, tei bathai gya. Tamni hinkhe obo hai khe rape case khaijagwi tongo kwbangma jagao. Thangnai bwskango chini je Bisramganj Warengbari o kaisa gothana wng thangjak, same obo hai, bo tini obo hai kheno rape case khaijakna naimani kuno rokomwi bachaikha. O rape case khaimani obo tamo bono hwno gang rape case hinwi mano, obo hai khe chini Delhi o khoroksa bwrwi je rape case khaijakmani bini phasi ri mano khe tini je charjon chini Tiprajwk Alina Koina Jamatia no je rape case khaimani oboni jodi phasi order riya khe chwng Agartala city o porjonto chwng oboni bikhub misil khainai ebong Tripura sorkar Biplab Deb jehetu home minister bo oboni jodi karara jawab ma rwnai ar jodi obo hai khe khai tongkha khe chini Tiprasa tei bathagwi tongya, tei achugwi tongya. Chwng aboni bagwi thangsa, jotono thangsa wngna nangsina. Oro chwng kuno rajniti bodol hinwi ta uansukdi, obo tini chwng Tipra Motha khaio hinwi, Tipra Motha khaio hinwi ta uansukdi. Chwng jotono Tiprasa, chwng thangsani mario phaina nangsinai. Obo hai khe chwng rajniti rogo hai khe khakjagwi tongwi chini Tiprasa rok kwbangma khe thwngjakha. Sudu abo simiya, aboni swkang Priyanka Reang je thwngjak, rape case khaijak butharjakmani boni kuno justice maya. Empore Biswajit Debbarma sal kwchang kwthang togwi swi wak tok hai khe butharjakmani aboni kuno justice maya. Obo hai khe jodi chini Tiprasa bosong bosong abo hai khe butharjagwi rape case khaijagwi tongkha chwng tei achugwi tongliya. Aboni bagwino jara o media through twi nai tongnai takhuk tei bukhuk songno ang sana muchungo jotono phari thangsani mario phaiwi chini je rape case khaijakmani oboni protibade chwng o je charjon, o charjono phasi ma rwnai, obo Biplab Deb sorkarni thani chwng obo pusogwi sara Tripura rajyo o lilagwi ma rwnai. Abo kok sawino ang jotono thani hambai yapharo jotono. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. We want justice. Justice, justice. Cholinai, cholinai. Justice! Justice! Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba cholikha. Cholikha, cholikha. We want justice. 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 हमारे लोगों को लिए इतना रेप करता है, मर्डर करता है, हम लोग ये सब बैठे नहीं रहेंगे, हम लोग बैठे नहीं रहेंगे। ये त्रिपुरा में जो हो रहा है, उसको बंद होना चाहिए। एट्रोसिटीज जो एक्ट है, वो लागू होना चाहिए। त्रिपुरा में जो एससी, जो एसटी, जो Au khaponi tabuk tei bukhuk norok nugwi mankha na, homchang rally khlai laijak tini Bisramnagar thwtwr kwlaiwi, nainai di norok nini thung mangpili o. We want justice. इसलिए हम लोग ये त्रिपुरा में, हम लोग ये त्रिपुरा में आज के ये दिन में जो रैली हो रहा है, हम लोग कट्टर निंदा जो चुनौती दे रहा है। Takhuk tei bukhuk song, takhuk tei bukhuk song, norok khorang tisadi, o ha, chini Tripura ha, chini awa ha, bini romphrejago, satok tektok khaijago, chini bwsa bwtwirok romphrejago, tok tharjago, chwng siring siring khe chwng amai khe tongliya, chwng nogo aswk chwng tongliya, chwng lora khainai, chwng fight khainai, chwng aswk, aswk chwng maya sakhe chwng fight khainai, chwng sara chwng gogo chwng. Hello, Amit Kumar. Hello, Amit. Tisade, tisade. Justice, justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice.